Noj qab thiab nyob tsis zoo tag nrho ib tsoom phooj ywg tsoom niam tsoom txiv nej txhua leej txhua tus thiab. Nyob rau lub sij hawm tam sim no los yog hmo no, kuv yuav rov qab los muab txog ntawm ib tsab xov xwm uas tau tawm tshiab tshiab no, yuav rov qab coj los tham rau peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tau paub thiab tau mloog txuas mus ntxiv tom ntej no thiab. Mas xws li tsab xov xwm tau tawm tshiab tshiab ntawm no, lawv tau tshaj tawm tau paub hais tias tau nyob rau lub kheem Phooj Xas Lis ntawm no tau muaj ib co tib neeg mob tus xiab virus corona ntawm no lawm thiab. Lawv muab luam tag nrho los yog muaj yog li ntawm 24 leeg ntawd. Mas cov uas tau tag neej txoj sia rau tus uas virus corona ntawm no muaj yog li ntawm uas peb leeg ntawd diam nkaus thiab. Mas lawv kuj yog hais tias cov nom tswv uas nyob rau pem lub uas moos Phooj Xas Lis pem, lawv kuj tau kuaj cov tib neeg uas mob tus phab nyaj ntawm no muaj yog li ntawm 24 leeg ntawd thiab. Ho uas cov uas xoom xaim ntawd los yog tias mob kiag ntawd lawm yog muaj yog li ntawm rau leej ntawd thiab. Tab tam sim no mas lawv tab tom coj mus vij cais los yog tab tom coj mus kuaj ntawv nyob rau sab uas nab qhoos luam Vias Cas ntawd xwb thiab. Mas kuj yog tias muaj yog li ntawm uas 24 leeg ntawd ces cov raug mob ntawd ces cov mob ntawm no tiag tiag ces muaj yog li ntawm rau leej ntawd uas mob hnyav hnyav ntawd. Mas kuj yog tias txaus ntshai kawg nkaus li, tsuas yog tias los zuj zus los ntse zuj zus rau ntawm uas peb Hmoob no lawm xwb thiab mas kuj yog tias txaus ntshai kawg nkaus li ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Nyob rau lub sij hawm uas tam sim no cov nom tswv ntawm no los lawv kuj tseem tsis tau tshaj tawm tau paub hais tias cov uas tau mus vij cais los yog tau mus kuaj ntawm no yog lawv mob li cas, mas kuj tseem tos saib txuas mus ntxiv tom ntej no seb cov nom tswv ntawd lawv ho yuav tshaj tawm li cas thiab. Mas xws li cov uas tau tuag ntawm no uas peb leej neeg ntawm no yog nyob rau lub npab uas Taj Xeem Phooj ntawd lub moos Phooj Xas Lis ntawm no xwb thiab. Mas lawv tau tuag yog li ntawm peb leeg ntawm no. Mas tus thib ib ntawm no muaj lub npe hu tias Nees A Xwj no, mas muaj hnub nyoog yog li ntawm uas 32 xyoos ntawd li thiab. Mas xws li uas peb leej uas tau tag neej txoj sia ntawm no yog nyob rau ntawm lub npab uas los yog tias nyob rau ntawm lub zos uas Taj Xeem Phooj ntawd, nyob rau ntawm lub uas moos Phooj Xas Lis ntawd xwb thiab. Mas peb leeg uas tau tag neej txoj sia ntawm no mas tus thib ib ntawm no kuj muaj lub npe hu hais tias Nees A Xwj no muaj hnub nyoog yog li ntawm 32 xyoos ntawd. Nws a xij ntawm no los kuj yog hais tias paj xa xoos ntawd xwb thiab, uas tsis ua hauj lwm dab tsi ntawd. Mas nws twb mob yog li ntawm hnub uas vas thib 21 lub thas vas xyoo 2019 ntawd los lawm. Mas tsuas yog tias hnoos thiab mob taub hau ntawd thiab uas sab sab tas zog ntawd xwb thiab. Mas xws li nyob rau thaum ntawd ces lawv tsuas yog tias coj mus kuaj nyob rau ntawm cov niag hoo maum me ntawd xwb thiab. Mas nyob rau hnub tim 28 ntawd ces lawv tau coj mus kuaj los yog tau coj mus kho nyob rau ntawm uas lawv lub tsev kho mob uas hoo maum kheem ntawd yog hnub tim uas 29 ntawd xwb thiab no. Mas uas nws tau tag neej txoj sia yog li ntawm uas hnub tim 30 mas kos xyoo 2020 no xwb. Hnub tim 30 lub ib hlis xyoo 2020 no, mas kuj yog tias txaus ntshai kawg nkaus. Ho tus thib ob ntawm no kuj muaj lub npe hu tias Nees Muaj Xias no thiab, muaj hnub nyoog yog li ntawm 27 xyoo ntawd. A xij ntawd los kuj yog tias paj xa xoos ntawd ib yam thiab. Mas tus nws mob no yog tias mob puag thaum uas vas thib 30 thas vas xyoo 2019 ntawd lawm xwb thiab. Mas nws twb muaj a kas puag thaum ntawd los lawm mas tsuas yog tias sab sab thiab kiv kiv taub hau ntawd kawg nkaus. Mas kuj yog tias lawv tsis coj mus kho ntawd li thiab. Mas nws tau tag neej txoj sia yog hnub tim 25 uas lub ib hlis xyoo 2020 no. Ho tus thib peb ntawm no ces kuj yog ib tug me nyuam tub muaj lub npe hu tias Thaub A Meb no, ces muaj hnub nyoog yog li ntawm ib dias ntawd xwb thiab, thiab uas 14 hnub ntawm no mas nws twb mob yog hnub tim uas 12 lub ib hlis xyoo 2020 no lawm xwb thiab. Mas nws tau tag neej txoj sia ntawm no yog tau tag thaum uas vas thib 14 uas mas koos 2020 no. Mas nws no kuj yog hais tias mob taub hau thiab hnoos ntawd xwb thiab. Mas cov niam txiv ntawm no lawv kuj tsis tau coj nws ntawm no coj mus kho li thiab. Ces nws kuj cia li tau tag nws txoj sia tau tso nws niam thiab nws txiv ntawm no tseg lawm xwb thiab no. Mas kuj yog tias txaus ntshai kawg nkaus li uas cov kab mob virus corona ntawm no tsuas yog tias pib los ze zuj zus lawm xwb, nws pheej tsis tsum li, tsuas yog tias mob loj zuj zus tuaj lawm xwb. Txhua txhua lub nroog ces tsuas yog tias mob zuj zus zuj zus tuaj lawm thiab. Mas kuj yog tias txaus ntshai kawg nkaus li. Los kav liam txawm hais tias txaus ntshai npaum cas los peb cov ua niam ua txiv los yog kwv tij neej tsa sawv daws, tsis hais Hmoob los yog Nplog pov thawj li, qas mab qas daum ntawm no li, yuav tsum txhob ntshai, txhob ntshai ntshai tus kab mob ntawm no heev li thiab tsam ces ho los raug yus xyov muaj tiag los yog tsis muaj tiag kuj tsis paub li thiab. Mas tsuas yog tias lawv tshaj tawm li no tau paub li no xwb thiab. Mas kuj yog tias peb cov ua niam ua txiv los yog ua phooj ua ywg no kuj txhob ntshai ntshai heev li thiab, es txhob mus noj tshuaj tuag ntawm no tsam ces ho tus kab mob ntawm no nws ho tsis yog li ntawd, ces ho mus noj tshuaj tuag ntawd li thiab ces thaum ntawd ces haj yam ua rau yus ntawd tsis tau ua lub neej nrog luag nyob rau hauv lub ntiaj teb no lawm thiab. Mas qhov no mas kuj yog tias ceev faj thiab txhob ntshai ntshai tus kab mob ntawm no, thiab ceev faj kawg nkaus li thiab tsam ces tus kab mob ntawm no ho tau los li no. Mas yuav tsum ceev faj tshaj plaws li thiab qhov no mas kuj yog tias lav tsis tau kiag li thiab. Yog no ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg nej txhua leej txhua tus, tsab xov xwm ntawm no ces kuv yuav muab coj los tham li no xwb thiab. Vam thiab cia siab tias nej cov ua niam ua txiv thiab ua phooj ua ywg kwv tij neej tsa sawv daws yuav nrog kuv koom zaj ntawm no lub sij hawm tuaj mus txog rau lub sij hawm thaum xaus no thiab. Ces kuv kuj ua tsaug ntau ntau rau nej lub sij hawm thiab uas nej tau los nrog kuv mloog tsab xov xwm ntawm no lub sij hawm thaum pib tuaj mus txog rau lub sij hawm thaum xaus. Yog tias tus niam tus txiv twg los yog tus phooj tus ywg twg es tsis tau nias subscribe ntawd rau kuv, ces ho pab mus nias subscribe ntawd rau kuv, es kom kuv tso xov xwm tej no ces thiaj li tau tawm rau ntawm nej lub xov tooj es nej thiaj li tau mloog, thiab nej thiaj li tau paub mus lawm yav txuas ntxiv tom ntej. Thiab kuv los kuj yuav tham muab tej niag xov xwm ntawm no tshiab tshiab tawm tshiab tshiab no coj los tham rau peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tau paub txuas mus ntxiv tom ntej thiab. Es zaj ntawm no ces kuv muab tham coj los xaus li no xwb. Vam thiab cia siab tias nej cov ua niam ua txiv thiab ua phooj ua ywg tsuas ntsib txoj kev noj qab thiab nyob zoo xwb. Ces zaj no muab tham coj los xaus li no xwb, peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm zaj txuas ntxiv tom ntej thiab. Ua tsaug ntau rau nej txhua leej txhua tus.